veux pas être mon amoureuse? C'est toi qui m'as envoyé une carte disant tu veux pas être mon amoureuse? Oui. Bon, d'accord. Je veux bien. Je pense souvent à toi, tu sais. Sérieusement. Ouais, parfois je me dis que tu m'aimes seulement parce que je suis plus riche que toi. Moi aussi, ils m'ont expédié en pension. Ta mère a dit à ma mère que ça me ferait le plus grand bien. Mais pourquoi est-ce qu'ils nous poussent toujours dans les bras de l'un de l'autre pour finalement nous séparer? Je t'invite à la seule soirée autorisée depuis que je suis ici. Qu'est-ce qui se passe? J'apprends que tu as filé avec Bill Murdoch pendant la valse viennoise. Il dit qu'il t'a embrassé à la française, avec la langue. Oui, qu'il t'a ploté les seins. Les deux! Mon amour, j'ai adoré te revoir. Reviens vite. Je serai à New York dans 2 semaines. Est-ce que tu aurais pu imaginer une seconde que nous serions si brillants au lit? Je suis dans une clinique huppée de Boston. Un de mes problèmes est que j'ai conservé, d'après eux, une certaine dépendance à l'alcool. J'ai décidé d'épouser Edouard. Il ne le sait pas encore, mais il va bientôt le savoir. Dis-moi, quand tu arrives, j'aimerais te présenter Jane. Jane? Jane, oui, je sors avec une fille superbe, elle s'appelle Jane. Madame Melissa Gardner est au regret de ne pouvoir accepter l'aimable invitation au mariage d'Antila Junior. On s'est connus, on s'est avec toi, reconnu, on s'est tout perdu, est différent. Tu es mon meilleur ami, tu es comme mon frère. J'ai pas eu de frère, puis j'ai pas d'amis non plus. Toi, tu es les deux pour moi. Ma mère dit que c'est la pire des choses à dire à un homme, mais tant pis, je te le dis quand même, parce que c'est la vérité. Au son des banjos, je l'ai reconnu, ce curieux sourire qui m'avait tant plu, sa voix si fatale, son beau visage.